Kgotso bana ba ntate, kgotso bakgethwa ba ka moo hae, ke leng bakgethwa ba Binosi Global Holiness Church. Kgotso bakgethwa ba gešo ba maloba, le bakgethwa ba ATC. Kgotso Masiodi, kgotso bazalani, kgotso badumedi, kgotso ba Kreste ka moka lefatshe ka bopepetla, lefatshe ka bophara. Ke a le dumedisha ebile ke a le mema ka hara mosebetsi wa ntate wa lekgono, e le mosebetsing oo e se mosebetsi wa motho wa lefatshe, e le mosebetsi wa mong ka sebele. Mosebetsi oo o kgethetsweng letsatsing la lekgono la Sabata, mme le re ke rata ho kgopela tshwarelo hobane mesong ya lekgono ra sanka ra kgona go ba le lena. Ke ka moo lekgono letšatšing lena la ntate wa rona go sa le dumelellago gore le be le sobele, bane ha e le Sabata e thomile maabana ka Friday le letšatši le dikela e ile go felela go sasa mesong. Bjalo phirimaneng ena, manthapameng ana, mantšiboeng ana, re kene ka gare ga mosebetsi le lona, e le mosebetsi wa ntate wa ka wa magodimong. Go rialo bana ba ntate, ke a le mema ke re a re keneng ka gare ga mosebetsi wa rona jwa ka ge o tlwaelegile, jwa ka mehleng, jwa ka ge re fela re hlakana. Ke sa go le hlalošetša gore Sabata ya go feta re ile ra se kgone go kopana ka ge re be re sa gakantšhitše ke tše dingwe, di-commitment go le tše dintšhi, mathata go le a mantši. Jalo mathata a tsamaya le ngwana wa Modimo, diabolos wena a feditšego ka wena, ga ana taba le wena gobane wa tseba gore o feditše ka wena wa gagwe, mme wena o le go ngwana wa Modimo. Ke wena yo diabolos a tle go goragora, a šibašiba, a tšibatšiba ka morago ga gago, e le ge a lebeletše gore ke maaka. Nako nngwe ke tloga ka mokgwatha, bona seo diabolos a se lebeletšego ka wena ngwana wa Modimo ke gore a go thope o be wa gagwe. Jalo wena ka dinako ka moka o swanela ke gore o lwe gore a seke ya go fitlhelela. Jale re ntse re tswela pele ka ditaba tsena, re kgopeleng go mong e le mongwe wa ditaba tse, jaaka ge ke tlhalošitše ka re ditaba tše di na le mongwe wa tsona, ga se ditaba tšaka, ga se ditaba tša motho wa lefatshe, ga se ditaba tša mang kapa mang ntle le yena ntate wa rona wa magodimong yo e le go mongwe wa ditaba tše. Go rialo ngwana ntate, ke ile go kgopela o ponye mahlo le nna gore tlo kopa o mongwe wa ditaba gore a rutlwele mogau a tsene ka gare ga ditaba tše, mme go be yena yo a tlo go tsamaiša mosebetsi ona gobane mosebetsi ile wa gagwe, a be le rona ka gare ga ona, mme a tsamaise mosebetsi ona e leng wa gagwe go tloga mathomong le go fitlha mafelelong. Bona molomo wo o bolelago fa ga se molomo wa ka, ke molomo wa ntate wešo wa magodimong. Tšohle ka moka ga tšona tše di tla tswang ka molomong ona di tla ba e le tše di tswang go yena. E fela wena ka mahlo a gago a nama o lebeletše o bona nna, e fela wena ka mahlo a gago a nama o lebeletše o bona ntate Masedi, e fela with a spiritual eye
o tla kgona go bona gore molomo o bolela go mo ko bonago, molomo o bolela go mo ko kwago, ga se molomo wa Ntate Maseke, ke molomo wa mong, ke molomo wa mong, yena mong wa ditaba tsena. Jaaka ga ke setse ke kopile, re tla ponya mahlo ra ikopela go yena. A re direng jalo bana ba ntate, gore tsotlhe ka moka di tsamaishe ke yena, tsotlhe ka moka di sepediše ke yena, jwa ka ge go beakantšhitše. Ga re rapeleng mo lebitsong la ntate, morwa le moyagalang, Modimo wa lerato, Modimo wa mogao, Modimo wa bophelo, Modimo wa nnete, Modimo a re lwelago, a ba lwela malapa a rona. Wena o re tshepišitše wa re ka nna o na le rona ka dinako ka moka, wena o re tshepiše go ntate wa re ka nna o re tšhireleditše ka dinako ka moka. E fela ka dinako ka moka gore ge Sathane a re batla a tshwara dihlong, e fela ka dinako ka moka gore yo mobe ga re batamela a gakanege. Mme ka gare ga rona re le bana ba gago, letšatši le beile ko wena gore na ke neng mo o tlogo fela ge re gopotse ko wena, re tla ba re gopotse ko wena. Ge le di Sathane yena o tla re duma, o tla re metšetša mare, a ke a re bona, gobane o re file kobo ya tshipi, gobane o re tšhireleditše ka dinako ka moka. O realo ntate, ra e tebogela godimo ga bogolo jo bo jwale ka jo, ra e tebogela godimo ga tšhireletšo e jwale ka eng, gobane ya rena moya e bolokegile, ene e tla nna e bolokegile ka dinako ka moka, gobane re le bana ba gago. Mme re tla re ge re kgaogana le lefase le, ya ba ile ge re tla go wena fela ntate, ga gona moloi, ga gona Sathane yo a ka kgonago go re utswa goba a re gakantšha. Ke ka fao ntate re dula re le proud ka wena, ke ka fao ntate re dula gore re thabile ka dinako ka moka, ke ka fao ntate dula gore itumela ka wena. Motho mang kapa mang lefaseng o dumela gore o wisha gore a tle matsogong a gago ka dinako ka moka ge a kgaogana le lefase la ka keno. Wena ntate o tsamaile le nna spiritually, wa tsamaya le nna ka fase ga lefase le re lego mo go lona, wa nšupetša mašabašaba, wa mpontšha gore ba ke ba bogo ba sa nhlankele ge be ba sa leka kua on surface earth. Mme wa ba ile go šupetša gore pušo eo ke pušo ya diabolos, mme wa boa le nna lefaseng la ka keno, ba tsamaya le nna ra sobelela ka legodimong, wa yo nšupetša ntate tulo ya gago, tulo yeo go dula go bana ba gago. Bana ba gago ba lethabo, ba apere dikobo tše dintle tša go kgabišwa ka mokgwa tšona, ka ripone ya tšona e botse, le dikefa goba dikatiba tše di botse tša go kgabiša ka ripone ya tšona tše di botse. Wa re go nna wa re ba ke bawe ba go ba nhlankela ka ba sa le ka lefase la ka keng. Go diang ngwana ntate ke a go eletša gore go nyaka go bolokega go a go fihla matsogong a ntate o ešo wa magodimong, e re o sa le ka lefase la ka keno o mohlankele, e re o sa le ka lefase la ka keno o tsamaye ka tsela ya gagwe, e re o sa le ka lefase la ka keno o ikgaogantšhe le diabolos, e re o sa le ka lefase la ka keno o tsamaye ka tsela yeo ntate šwa magodimong a e nyakago. Gobane nna ke hlatse o tswa go nšupetša tulo ya gagwe, o tswa go nšupetša tulo ya bana ba gagwe. Bona ke bolela ka bana ba gagwe bao ba kile go ba le rena ka lefaseng la ka keng, mme a ba le ge ba tsamaya ba ya ka tulong ya gagwe. Go ira gore motho mang kapa mang yo a tswetšeng ke motho wa mosadi goba popelo ya mosadi o tla tsamaya ka lefase la ka keng. Jwale ke rile maloba ngwana ntate ka go eletša
ka re e re o sa le lefaseng ka mona o itukišetše gore o tlo kgone gore mohla wa bofelo o ye tulong ye ntle ya bophelo jo bo sa felego matsogong a mantle a tate. Gobane ke a go tshepiša bona tate ka re go na le bophelo morago ga jo, go na le bophelo morago ga lekgo. Bjalo go twa go wena ngwana ntate gore na wa kgetha gore o nyaka go ya ka lefaseng le le go ka fase ga le ke le go mo go lona, re le go mo go lona o ba o nyaka go ya ka legodimong mo tulong ye ntle yeo batho ba gona ba phelang ka lethabo bao ke ba bonego spiritually ke tsamaile le modimo wa ka yo ke tsamago le ka dinako ka moka. Ga gona motho lefaseng la ka keno yo e leng gore o tla feleletša le ka moka. Ke ka moo re bonego ka bagolo ba rona, ke ka moo re bonego ka baroma ba rona, ke ka moo re bonego ka batlotswa ba modimo ba ba bileng gona pele ga ge rena re ba gona ka lefase la keno, ka moka ga bona ba fetile. Ga gona le motho yo e leng gore o tla tšwela pele a lefa motho yo a bopilwego e le seswantšho sa modimo, a bopa ka letsopa, a feleletša e ba gona ka fa go ya go sa felego. Fela bophelo bo tla tšwela pele ka morago ga lego. Ke ka moo ke re go wena ngwana ntate itukišetše o sa le ka lefaseng la ka keno, itukišetše o sa le ka fano, o seke wa tetebala wa re ke tlo re ka motsotso wa mafelelo ge ke kwa ke le gakalegong ke bajwa ya ba ge ke thoma go tšhentšha, ke tšhentšhetša diabolosi, ke ya ke thoma go thumiša tatišwa magodimong. Go a kgonega ngwana ntate, modimo a go tshwarela ka motsotso wa mafelelo, go a kgonega ngwana ntate, dithapelo tša gago tša sekene le godimong. Jwale ge go direbele jwale ngwana ntate di sa ka tša kena, go ra gore o tla ahlolelwa ka matsogong a diabolosi. Jwale o itukišetše ka dinako ka moka, o se kwa emela letšatši la mafelelo. E re ka dinako ka moka, letšatši ka letšatši o te kgethele tsela ya nnete. E re ka dinako ka moka, letšatši ka letšatši o tsebe gore ya gago tsela ke ye efe, mme o itukišetše yona. Ge ba o itukišeditše go felelela o ya ka fase ga lefase le re lego mo go lona, mo go nago le tulo yeo e lego ka fase ga mmušo wa diabolosi, go ra gore o tla itukišetša yona eo tsela. E fela nna ngwana wa ntate ke a go eletša, ga gona yo mongwe a lego ka godimo ga modimo, le yena diabolosi o ka fase ga modimo. Yena diabolosi le malongolo ya a mabedi ba ba rakilego ke ntatišwa magodimong ka legodimong ba ka fase ga modimo, ga ba mo fete. E fela ba nyarela jwalo ka magodu mo re go lemile magodu a tla go utswetša. Satane le mangolo ya mabedi ba ba rakilwego ba nyarela jwalo ka magodu, magodu a gore go wena go lemile ba tla ba go utswetša, ba re go lemile mabele ba tla ba go utswetša, ba thušana le dinonyana, ba thušana le diphoofolo go tla go utswetša. Ba babe ke ba ratang go kuša bohloko, ba babe ke bona bo diabolosi le bahlanka ba le diabolosi le baroma ba babedi bao ba utswago ka letšatši ka letšatši tšhemong ya ntate wešo wa magodimong yeo a e jwetšego, a jwetše dijwalo tša gago tše a di ratago. Mme bona ba tsena ba utswa ba ka magodu, ba ka utswa pelo ya gago, wa hlankela bona sebakeng sa gore o hlankele ntate wešo wa magodimong. Ba ka utswa bophelo ba gago, ba go tšea ba wela ka matsogong a bona. Ke ka moo ke re go motsotso ka motsotso tseba moo ya go teng, dumiša modimo wa gago. Motsotso ka motsotso tseba sewe o swanelang ke gore o se latele wešo wa magodimong ka dinako ka moka. O se ke wa fa diabolosi sebaka sa gore a be a kene ka gare ga bophelo ba gago. O se ke wa fa barwarre ba diabolosi bao e leng gore ba rera morero ka o tee le yena diabolosi gore ba kene ka gare ga bophelo ba gago. Gobane ge diabolosi le barware ba kene ka gare ga bophelo ba gago ba tla go timetša, ba tla go lahla, ba tla dira gore o fapoge, ba tla dira gore o tsamaye ka tsela ya tatišo wa magodimong. Mme go madimabe ngwana ntate e re go hlalošetše ke re le bana ba modimo ba tsamaya ka lefaseng la ka keng.
go hlalošetše ke re le bana ba modimo ba tsamaya ka lefase ka motho mang kapa mang yo a agilwego goba yo a bopilwego ka letsopa ka seswantšho sa modimo go thoma ka bo enoši bao ebilego motlotša wa mathomo a go romela lefaseng o tla go ruta dithuto tše tša ntate Yešua magodimong o tsamaile e fela le ge go senke ba tseba lebitla la gago le mokae bo moše ba tsamaile e fela le ge re senke ra tseba mabitla a bona ra mokae ba bohle ka moka ga bona re a leboga bana ba ntate re a leboga bana ba ntate bao le kenago la thabela ditaba tšena re a le leboga re go thoma ka bo enoši yo a romilego lefaseng go le yena wa mathomo mme le ge a roma ke yena ntate Yešua magodimong o tla go ruta ditaba tše le bona ba tsamaile e fela e re ke go hlalošetše ke re bibele ye re lebo ka gare ga yona ye e hlaloša gabotse gore lebitla la moše le la enoši ga a tsebege gore a feleletše kae ga e le bo Enoko bona re a ba tseba gore ba boetše ka legodimone ba phela alive ga bana lebitla le lebeilego lefaseng la bona bo Enoko le ba bangwe bona bo motswala wa enoši jwale ge mna le wena re sa leng teng mona ke rena bao e le gore sa tshwaragane le bothata le bontši gobane ba ba šetše ba kgethetšwe go wela ka kua ga ntate Yešua magodimong ke ba ba phologilego ke ba ba khuditšego gobane ntate Yešua magodimo a ke a ba hlanogela le bona ba ke ba mo hlanogela gobane ba tla ba ba kene matsogong a motswadi wa lerato bjalo nna le wena re sa le go mo lefaseng le mo go lona ke rena re sa le go bothateng gobane ge re ka se gate gabotse ra thelela mohlomongwe re ka wela ka thoko ela ye mpe ya diabolosi e fela ge re ka tsamaya ka go nkeletša ra tsamaya ka go baballa re tsamaya ka mo go swanetšego re tla wela matsogong a mabotse a tate wa rona tše tsohle ka moka ka tšona tše di diregago fa re lokišetša mohlang wa bofelo re lokišetša mohlang wa bofelo mohla wa letšatši la rona la mafelo e fela ngwana ntate nna ke lefa ke le motlotšwa ge o ile wa tla go nna wa kgopela thušo ke tla go rapelela ngwana ntate wa phologa ke tla go rapelela go tša mmereko ke tla go rapelela go tša bophelo ke tla go rapelela diraeng e fela ge letšatši la gago le beilwe ke ntate Yešua magodimong ke ka le thibela gobane le nna ke šetse ke hlalošitše ka re nna ka bonna ga se nna modimo nna ke motlotšo wa modimo e fela ge ba o tlaiša ke baloi ba o tlaiša ke diabolosi ke tla go rapelela ngwana ntate wa phologa e fela ge e le letšatši leo leng gore ke la modimo o kgethišetše ke modimo gore wena o ile ba mo lefaseng go fihla nako e tšeng o ile ba mo lefaseng go fihla ka letšatši le leso leo letšatšing ke ka kgona go le thibela gobane ke leo le kgethilego ke modimo ka sebele e fela ge le moloi a go tlaiša wena diabolosi goba morwarre wa gagwe ga gona seo e leng gore a ka go dira sona gobane nna fa ke kgethetšwe go tla go thuša wena ke kgethetšwe go tla go gakolola wena ke hlalošitše maloba moo ka re ga e le morena Jesu ba kgethetšwe pholo ba kgethetšwe go tla go fodiša mme morena Jesu o rile ga a tsamaya a re yo ke ile go mo le kgopelela yena go ntate Yešua magodimong yo a tlo go le ruta dithuto tše ke be go le ruta tšona a tšwela pele ka tšona morena Jesu a hlaloša re ke sa na le tše dintšhi tšeo ke swanetše go le ruta tšona e fela ga jalo le ka se kgone go di rwala e tla ba tše boima go lena e fela ga jalo nka se kgone go di rwala e tla ba tše boima go lena bjalo o tla re yo a tlago ke yo a tlo go tšwela pele le tšona mme go a ba yo a tlo go le ruta tšona a tšwela pele le tšona go rialo ngwana ntate re ile o tsena ka gare ga mangwalo a rena re ile o tsena ka gare ga taba tša rena ra kgona go tšwela pele ka tšona ditaba tša lekgono tšeo di tlo go re gakolola ka gare ga ditaba tše dintšhi tše di amantšhago le taba tše ke boele fatshe lebitso la ntate morwalo maegalang amen ngwana ntate letšatši la lekgono ke letšatši le le kgethilego ke ntate ka sebele e le letšatši la sabatha yeo e thomago ka Friday sabatha yeo e thomang ka Friday ge letšatši le digela mme ya tsamaya le rona ya felelela ka letšatši la Sontaga
le ntšhampo o re ya ngwana ntate ke ya go mema ka gara mosebetsi wa modimo ona mosebetsi o montle mosebetsi o tla go fa bophelo mosebetsi o tlo go fa maele mosebetsi o tlo go šireletša mosebetsi ona o tla go tlišetša toka ka bogolo jwa ntate mosebetsi ona o tla go fa bophelo bo bo sa felego wa re le ka morago ga lehu wa phela bophelo bo bo sa felego ke mosebetsi o re o thabelago ke mosebetsi o mang le mang a o ratago ntle le bao e leng gore ba tantše ke diabolosi e fela le bona bao diabolosi ba tantšego ge ba tsene ka ka difate ge ba etletšwe ge ba lwala ba gopola ba bitša ntatešo wa magodimong ba gopola ba kopa tshwarelo dibing tša bona go ntatešo wa magodimong e fela ngwana ntate kopa tshwarelo nako e sa le teng gobane nako nngwe tšwetši ya gago e tla ba e korotso goba wa ba tšwetši ya bolwetši bja koloi wa hwetša accident o senkwa e peakantšhetša go kgopela tshwarelo mme ya ba e le ge wela ka matsogong a segoa nnete a ola ka matsogong a segone bjale go rialo go bohlokwa gore letšatši ka letšatši go bohlokwa gore motsotso ka motsotso o kgone gore wena o te kgopelele go yowe a go lebanego go yo a swantse gore a go thuše go bohlokwa gore motsotso ka motsotso o tsebe gore go na le yowe o swantseng gore o kgopele bophelo wena go na le yowe e leng gore o swantse o kgopele bophelo jo bo sa felego jo bo tlo go ba gona le ka morago ga jo re le go mo go bona letšatšing la lekgono re ilo ithuta ka bohlokwa bja gore o hlomphe ntatešo wa magodimong ka bohlokwa jwa gore o tsebe gore na bophelo jo o swantse go tsamaya ke bofe bophelo jwa toka bophelo jo bo tlo go fago gore o be ka gare ga jona le ka morago ga lehu gobane ge e le tulong ya ntate wa magodimong madulo ke ya mantši ge re tsamaya ka tsela ge re ka no ba bantši ra tsamaya ka tsela ya nnete re ke ra re gaela madulo ke paki ngwana ntate ke tšhikile mo tulong yewe ke ba bone bana ba modimo ba bantši ba bantle letšatšing leo ke etšetšeng mo modimo a rata go mpontšha tulong ya gagwe le ba apere seaparo sa go swana sa go kgabišwa ka mokgwa o montle bjale gore ya re ngwana ntate mo go wena ka wena tlo go tisaetša gore na o nyaka go ya kae ka morago ga lehu o nyaka go ya tulong ya ntatešo wa magodimong goba o nyaka go ya tulong ya diabolosi e le go ka fase ga lefase le re go mo go lona ke a hlaloša ke a bušeletša ke re ge o sokola wa sokotša ke molomo ge o sokola wa sokotša ke diabolosi go o sokola wa sokotša ke wa pulempe tšhabela ka wapo wa ntate ke mo o tlo go kgwetša tšhireletšo gona ke mo o tlo go kgwetša bophelo teng ke mo o tlo go kgwetša kgago le gona ke mo o tlo go phela teng mo e leng gore le ka nako ya ntate ga go gopotse a go tšea o tla ba lephelo le o sa felego wa ba lephelo le bontle o sa felego o ntšhetše ngwana ntate ga ke re ge ke thegile ke ile le modimo ka lefa ke ra le modimo ka le mo lefaseng la ka fase ga le a ile go nšupetša tulong ya satane ga ke re ke kgoditše ditoko ga ke re ke kgoditše diphoofolo ke re ke kgoditše batho ba bantši ka fase ga lefase o nkora botse ngwana ntate ga ke re ka gare ga metsi ke re ka fase ga lefase le re le mo go lona o na le tulo ka fase ga mona yeo e leng gore di-scientist ga sanka ba e fitlhelela ga ba e tsebe di-scientist ka fase ga moditse ba le bona metsi fela camera ya bona e felela mo go felela go bodiba ba metsi e fela ka fase ka mola go na le tulo yeo e leng gore bao ba tlhankela mo rajeso ge ba tsamaya mo ba ya ka fase ga tulo eo e fela metsi nna ga ka a bona mara scientist ba re go na le metsi nna se nka go tlhaloša sona gore ka fase ga lefase go na le tulo ye modimo a mpotšišego yona yeo go dulago batho
ba bantši le bona ba ba apara kobo tša go fapana ga ba apara kobo ka ite ya go swana go tshwana le bala ba ka kwa legodimong gomme ke bao ba tlhankela diabolosi nna di tšea ka ditaba tše ke tsamaile le modimo wa ka spiritually a yompontšha tulo eo a bua ka le nna ka lefaseng la ka mono a re tloga le nna a yampontšha tulo ye kgetha tulo ya gago ka legodimong tulong eo go ditse go bana ba gagwe fela bana ba gago ba le thabo bana ba gagwe ba go apara seaparo se ka se sa go swana go le ra gore ba dira taba kae tee ba sebetsa mošomo ka o tee ba hlankela modimo ba dira tšeo di swanetšego tšeo modimo a di kgethilego a di kgethela bona gobane motho mme ka go ba kgethela bophelo le bo botse yo a bo kgethilego a bo kgethela bona o rialo ngwana ntate le wena o ka kgetha gore na o nyaka go šala ntate o šiwa magodimo morago ba nyaka go šala diabolosi morago na e fela ke ya go tshepiša ngwana ntate ke re ge o wetse ka matsogong a mantle matsogong a ntate e šiwa magodimong o tla ba le bophelo bo bo sa felego le ka morago ga lehu and then o tla dula tulong ye ntle tulong ye kgethwa tulong ye botse tulong ya lethabo yeo ke šetšego ke e bone ke tšetse ka mo spiritual le kgono re ile o bontšhana ka batho ba babedi mekgwa ya batho ba babedi yo a ikgethetseng go loka yo a sa ikgethelang go loka ra bona ka fawe modimo a ba beduwang ka gona ra ba ra tseba le tulo ya ntatešu ya magodimong gore na e ka ba ke tulo ye nnyane go ba ke tulo ye kgolo gobane ge le morwa gagwe morena jesu yo rena re sa dumeleng gore o tswetse a le noši e fela dumela go ke morwa wa modimo o šetse a tlhalošitše a re tulo ya tate ya gagwe badilo ke ya mantši e fela go tswa go rena fela gore na rena re iprepara jwang go tswa go rena fela gore na re thušea jwang e fela go se lebale e rile ge le satane yena a keke a go kgwatha ge o na le rena ge o phuthega le rena ka gare ga phuthego ena ya rona ena ya English Gospel Wellness Church re robala lehu la mannete re robala lehu la modimo ga re robale la diabolosi motho mang kapa mang ya lego mo lefaseng o tlo tsamaya ka lefaseng la ka keng mme go tsamayeng ga gagwe o tla kgetha gore o ya ga modimo goba o ya ka legodimong o ya ka lefaseng la satane goba o ya ka legodimong jwale tše ka moka ga tsona di laola ke mekgwa le maitshwaro tšeo ka moka ga tsona di laola ke maphelelo a gago tšeo ka moka ga tsona di laola ke boitapišo ba gago tšeo ka moka ga tsona di laola ke gore na o negligent goba o išala morago taba tše tša modimo bona motho tše dintle wa iketsetsa motho tše di botse wa itirela ga gona ka fawe e leng gore tše di botse di ka go latelela o dutše fase mme ke moo go swanetšeng gore o emelele o tsene ka gare ga mohlapong wa English Gospel Wellness Church gore o tlo kgotse bophelo ngwana ntate ke a dumela ngwana ntate gore bophelo jo bo lego ka matsogong wa ntate šwa magodimong ga bo fele ke a dumela ngwana ntate gore tulo e kgethwa e kgethilwe ka gare ga jarata ya gago e leng tulo ya bokgethwa jwa mannete gore yalo ngwana ntate ke rata go tlhaloša gore tulo yeo e lego tulo ya gago tulo ya ntate šwa mannete tulo e kgethwa e kgethetšwe ba kgethwa fela ga ya kgethelwa mang le mang jwale wena o tla decide gore o nyaka go ba mokgethwa
gore o kene ka re ga tulo yeo e kgethetswego ba bakgethwa bawe Bible e re ke baluki gomme go ba wa kgetha gore o nyaka go ya ka karolong yela ya diabolos le bagare ba gagwe na tšeo ka moka ga tlola di tswa go wena decision di tswa go wena o sa le ka fa lefaseleng le ge modimo a ka go kgetha a nyaka go dira ngwana wa gagwe e fela wena ya ba e le gore diabolos o go tshwere ka ten up o go tshwere ka ten up ya go ya borogo o go tshwere ka ball bottom ya gago o go tshwere ka potsotso ya gago o go tshwere ka bambaration ya gago bambaration belt ya gago o go tshwere ka jase ya gago ke wa mophonoga ke ka ba o bonago ke ka fa o bonago le lekgono ba ka ditse ba santsane ba le teng gobane le bona ba tswala bata ke ka mo o bonago bosenyi bo sa le gona lefaseng gobane le bona ba tswala bata ke ka mo o bonago boloi bo sa le gona lefaseng gobane le bona ba tswala bata ba babe ba tswala bata mme ge ba bantle ba teng le ge fela e le gore ga ba tswale bata go swana le ba bangwe jalo go rialo ngwana ntate o tla kotama le nna wa rapela le nna o rapediša go kgopela o ntate ešo wa magodimong gore a re okeletše bawe ba swanelang ko gore ba re tlaleletse o tla go tumiša mmušo ona wa gagwe mmušo o ikgethetsego ka bona mmušo o ikgethetseng ka theko le mmušo o montle mmušo wa Enosh Global Holiness Church jwale wena le gonne o swanela ke gore o tsebe gore geba o bo te kgethetse go ya ditantsheng tsela tša kua ba tumišago mmušo wa diabolos tša majwaleng o tsebe gore ke sona step 1 sa go theogela ka fase mmušo wa diabolos jalo go rialo ngwana ntate re tlo tswalela ba swanela ke gore kiele ka gare ga se re be gore le ka go se tlhaloša e le ge re nyaka wa go tsena ka gare ga baebele go le ka go nyaka gore re kgwetse taba e ga botse ka botlalo gore re kgone go kgwetsa ga botsebotse kgodi e tswa go lerotseng re kgone go kgwetsa nkgwa ya taba e and then gore re tle re kgone go kgwetsa molaetša o gabotse re ilo ka gare ga baebele ya rena le kgono ra bala mangwalo a mararo a tlaleletšago se ke se tlhalošago mangwalo a mararo a go fapana jalo go rialo wena ngwana wa ntate re ya go kgopela hlwa ya tsebe re ya go kgopela hlwa ya tsebe gore o tlo kgone go kgwetša ditaba tšeo ke ya go tsena ka gare ga baebele ngwana ntate baebele eo e re tshwaretšego ditaba tše di amantšhago le tše ke bego go kgwetša go hlalošetša gopola ngwana ntate ke rile mo go wena kare ditaba tše re leng ka gare ga tsone ke ditaba tša ntate ešo magodimong ga se ditaba tša motho wa lefase ka re mo go wena ka re molomo o bolela go fana ke molomo wa ntate ešo magodimong ga se molomo wa motho ga se molomo wa motho fela ke molomo o tshwerego molomo o bolelago ditaba tše bohlokwa ditaba tša ntate ešo wa magodimong ke rile mo go wena ka re re ilo tseba ka motho wa toka le motho yo a sa lokago ra tseba ka fawe
modimo a tsenago ka gare ga ditaba tša bona. Ra tseba ka moe modimo a tshwanelago ko gore a ba ahlole ka gona. Ra tseba ka fawe ditaba tše di nyalanago ka gona. Re ilo ba le mangwalo a mararo ka gare ga Bible ya rena lekgolo. Re ilo ba le Pisalome ya pele, yona ka gare ga yona re ilo bala verse 1 up to 6. Ra ba le lengwalo la Jobo, ra re mo go Jobo 23 le ra bala verse 12 to 17. Lengwalo la rona la bofelo le ya ba Johana 14 verse 1 to 4. Ka gare ga mangwalo a na rena mararo re ilo kgwetša kgapologo, re ilo kgwetša taba tše ka botlalo tše di bego ke di bolela mo, tšeo di bolelago ka toka, ka motho wa toka le yo e se wa toka. Ke bo re go kgwetša ditaba tše. Mme ge a tsene ka gare ga Bible ya rena re thome ka Pisalome wa pele verse 1 to 6. Ke yona Bible ya rena e, Pisalome wa pele verse 1 to 6. A re ko gore na yona ge e balega e re ke eng. A re ko Pisalome ya rena ya pele gore na yona ge e balega a re tsene ka ga Pisalome ya rena re ko gore na yona ge e balega ka mohuta mang. Ke Pisalome ya rena ya mathomo, Pisalome ya pele, hlogo ya lengwalo e re lešego la moloki, pheletšo ya bakgopo. Lešego la moloki, pheletšo ya bakgopo. Ke Pisalome ya pele, yona re ilo tsamaya le yona mo verse 1 up to 6. Yona e balega ka tsela ena. Ke ya go kgopela ngwana ntate, bula ditsebe o ekwe gore na e bolela e reng. Yona ge e balega e re ego ke monna eo a sa sepelego a lailwe ke bakgopo. Yo šego ke monna eo a sa sepelego a lailwe ke bakgopo. A se gate tsela ya badiradibe. A se gate tsela ya badiradibe. A se dule tulong tša bakweri. Bona ngwana tate re fetša go hlaloša mo gore ka gare ga ditaba tsena tša ntate wa šwa magodimong di nyaka baloki, di nyaka bao ba kgonang go tepeakantšhetša, go tepeakantšha gore letšatši le kgwetšagale leo e leng gore ba tlo ikgwetša nako ba tumiša modimo wa bona. Gobane go sa iphe nako, ke šetše ke hlalošitše ka re go sa iphe nako modimo ya ke a go latelela ka boena. Wena ko wena o swanela gore o tephe nako, wena ko wena o swanele o mo latela. E fela taba ena ga se taba ya letšatši ka letee, ke taba o swanetse gore o e dire ka dinako ka moka tša go tumiša modimo wa gago. Ke re lengwalo la rona le re lešego la moloki, pheletšo ke monna eo a sa sepelego a laiwa ke bakgopo. A se gate tsela ya badiradibe.
a se gate tsela ya badiradibe, a se dule tulong tša bakweri, a se dule tulong tša bakweri, gobane bakweri ke bao e leng gore ba kweša mongwe bohloko, bakweri ke bao e leng gore ka nako ela motho a kwa bohloko bona ya ba ile ge ba mokwera, bona ya ba ile ge ba enametša thaba mola ba e bona e hlotša. Ngwana ntate wa lehlogonolo go ka role bothateng wa se wele ka ga bakweri, ene bakweri bao ga gona se ba tlo go thuša ka sona, gobane ba tla bolela tše ba bolelago ka bona e fela go a se fetogo selo se se tlo go kuša bohloko, gobane wena o tla bana le ngwana wa gago, gobane wena o tla ba o tšhireletšegile le wena o le ka fase ga mmušo o tetletsong pele ke yena moemedi the comforter yo o bolelago le yena fa ka moya o motse. Go rialo ngwana ntate rata gore o tsebe tsela ya nnete, o tsebe tsela yeo e sa tlo gore o fe bophelo, re ke re le ka gare ga ditaba tsena, re leke go lokiša ditaba tše ka mokgosana tšeo. Ke a dumela pastora go šetše a boditše gore o tla a go rapelela ka gae, wena o seke wa emela go tla go rapelela ka gae ngwana ntate, emelela ka bo wena, bane station ga se emele, ke ra park station ga e emelele, wena kona swanke gore o e latelele. Seo se hlaloša goreng maitapišo a tšwa mo go wena. Jwalo lengwalo la rena le re ge le tšwela pele le re sa gagwe ya ba go thabela molao wa morena, molao wo a o akanya mosegare le bošego. Sa gagwe ya ba go thabela molao wa morena, molao wo a o akanya mosegare le bošego. A swana le sehlare sešingwa nokeng, a swana le sehlare sešingwa nokeng ya meetse, sa go enywa di enywa lebaka la go sa go enywa di enywa lebaka la gona, sa go enywa di kenywa lebaka la gona. Ba kgopo bona a ba dumele, ba kgopo bona sa go enya di kenya nakong ya sona, ba kgopo bona ga ba jwalo, ba kgopo bona ga ba jwalo. Mme tšohle tše a di dirago di a le letla, di a letlega. Bokgopo jona, mme ba kgopo bona ga ba jwalo, ba swana le mokoko motswa wa swana le mokoko motswa ka pefo, gomme ba swana le moko motšewa ke phefo. Ka gona ba kgopo ga ba ke ka gobane tsela ya baloki, ke ka gobane tsela ya baloki e tsejwa ke morena. Ka gobane ba kgopo ga ba eme ka hlolong, ba babe ga ba eme kgotleng la baloki.
ke ka fao ke ka gobane tsela ya baloki e tsejwa ke morena. Ke ka gobane tsela ya baloki e tsejwa ke morena. Ke ka gobane tsela ya baloki e tsejwa ke morena, mme tsela ya bakgopo yona ke ya go loba. Kgotso ngwana ntate, ke lengwalo la rena la mathomo le. Ke lengwalo la rena la mathomo le. Ke lengwalo la rena leo le kgatsellago taba ye ke fetang go e bolela, gore mangwalo a rena a lekgono a tla go reeletša ka bakgopo le ba balokilego, a tla go reeletša ka fao Modimo a thabelago le go tseba bao e lego ba gagwe, bao ba tsenelago matsogong a gagwe ba phela bophelo ka morago ga lehu, bao ba tsenelago matsogong a gagwe ba phela bophelo jo bo botse. Mme o tseba le bakgopo bao ba ka sekego ba tsoga ba bone mmušo wa gagwe, o tseba le bakgopo bao e leng gore ba wela matsogong a mabe, bao e leng gore ba wela matsogong a diabolosi, bao e leng gore ba ile go phela bophelo le bona ka morago ga lehu jwa ka fao spiritual ke ba bona. E fela ka sanka ka bona lethabo le legologolo le le botse magareng a bona la go kakalela ka go le bona ge ke ile ka legodimong. Jwale go rialo ngwana ntate, go tswa go wena o sa le mo lefaseng le re le go ka re ga lona le, o tla itukišetša gore na o rata go ba yo kgopo goba go rata go ba yo a go lokana. Jwale ge o te kgethetše o sa le mo lefaseng, ke mowe o tlo ba go tšere decision ye botse, ke mo go tla re go mohla wa bofelo wa leba ka mo go lebanego, wa leba ka mo go swanetšego, wa tshwara tsela yewe e lego ya gago, yewe e kgethilego ko wena ka sebele, tsela yeo o sa e kgethelago ke motho wa itukišetša, motho yena ka boyena o ya ipeakantšhetša. Tša lefaseng ke tše dintši, le tše dibe mo lefaseng ke tše di botse, le tše dibe mo lefaseng di a tsefa, le tša go baba mo lefaseng di monate. E fela di ya ka gore na o di sotlha ka lehlakore le lefe, o di sotlha ka lekga le lefe, o di sotlha ka lekga la toka goba o di sotlha ka lekga le lebe la go iša tulong ye mpe, goba o di sotlha ka lekga le le lokilego leo le go išetšago tukeng. Tšeo ka mokagato ya dimatsogong ga gago ngwana ntate, lengwalo le le tswang ka gare ga lona ke lona la mathomo re go balelago lona lekgono leo e leng gore ka gare ga lona le tlo re bontšha seetša gore Modimo o na le ba gagwe, mme ge le diabolos le ena o na le ba gagwe. E fela taba tše ka moka ga tšona di mo go wena, the ball is in your hands. Ko wena o tlo go decide gore o nyaka go wela kae, o nyaka go wela ka ga bakgopo goba o wela ka gare ga matsogo a mabotse. Di tšwa mo go wena ko wena o swantse go decide o sa phela ngwana ntate. Jwale ka morago ga ge o decidile, letšatšing la bofelo o tla leba mowe wena o decidileng go ya gona, letšatšing la bofelo o tla leba tulong ye wena o te kgethetše go wena ka bo yona. Ke ka moo mathomong di lego ka go botša le kua marologanyana ka dithuto tša ka kareng. Kahlolo ga e gona ka morago ga lehu, kahlolo e gona o sa le ka gare ga bophelo ba gago, mme ka morago ga lehu wena o tla ba o kgethile o sa phela gore o ya kae. Bona wa lehlogonolo ke ngwana, gobane ngwana ga a tsamaya lefaseng la ka keno o ba a se seaba le sebe. Bona nna le wena re ipitša ba lehlogonolo ka ge re bona re gotše ra re phetse matšatši gante re ikgobakantšheditše melato,
Yes, it's true, re phetse matšatši e fela ga re ba letlhogololo gobane re ikgobakantšheditše melato. Re ba letlhogololo ge ba re tsamaya ka tsela ya nnete. Bula ditsebe o nkwa gabotse ngwana ntate, nna le wena ka gore re phetse matšatši re ka ba letlhogololo ge ba re tsamaya ka tsela ya nnete, ka tsela ya toka. E fela ge re phetse matšatši ra re ba letlhogololo ra bea Kristo gona moo, ra fetša moo ra re ba letlhogololo ra bea Kristo, e tla ba e le ge re phošagetše. Go fetša ge re ka e feleletša ra re ba letlhogololo ge ba re tsamaya ka tsela ya nnete. Gobane ge re ka re ba letlhogololo ka mengwaga ka gore re phetse mengwaga e mentši ka baka la age, aowa re ka no ba re latlhegile ya ba e le ge e le gore re ba madimadi gobane re kgonne go ikgobakantšhetša melato ya rena e mentši. E fela ge e le ngwana ga ana molato. Ke ka fao e kgoši Morena Jesu a ile go a re tlogelang bana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ko wa bona. Tlogelang bana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ko wa bona. Bona kgoši Morena Jesu ga a bolela a se nka re tlogelang bakgalabje, tlogelang bakgekolo, tlogelang bontateti ba go tia banna tia, tlogelang basadi tia, tlogelang makgarebe, tlogelang masogana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ko wa bona. O rile tlogelang bana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo ko wa bona. Ke bona ba letlhogololo bao gobane ke bawe Morena Jesu a go ikgethela bona. Yes, of course, re ka mo kgwetša ngwana wa madimabe, re ka mo kgwetša ngwana wa go hloka letlhogololo ge o ka ba wena o mo rutile boloi, ge e ka ba wena o mo rutile go pharamela leboto le ge e ka ba e le ngwana a ka no ba le madimabe ka gore wena motswadi wa gago mo rutile go mamarela mo lebotong mo. O rile ga gola mo latlhela mo lebotong a re ga mamarela mo tloditše mo tlotšago mo tlhabetšeletše mo tlhabelago wa re yo o hlalefile o swana le nna yo ka gore le wena wa fofa yo la witšego mo latlhela ko a boa wela mo fase wena wa re ke setlatla gantši ke yena wa letlhogololo gobane mmušo wa diaboloso mo ganne. Le ge ba ile ba go pharametša mo lebotoni wawa wena ka bo wena o ka nogola wa ikgobakantšhetša dibe, wena ka bo wena o ka gola wa ikgobakantšhetša melato. Boloi a se jona sebe fela goba sebe ga se boloi fela, dibe ke tše dintšhi mo bophelong. Ke ka moo ke re go nna le wena re ile go ra ipitša ba letlhogololo ka baka la mengwaga e be re phošagetše gobane ra re modimo re ratile ka gore re kgonne go ja masaka a mantši go fitlha mo re leng gona. Polelo ga ya felela, re swanela ko gore re ba letlhogololo ge re fitlhile mo re fitlhilego ge ba re tsamaya ka tsela ya nnete. E fela ge re ka ipitša ba letlhogololo ra re ba letlhogololo ka se bolele gore ge ba re tsamaya ka tsela ya nnete gona re ka ba re phošagetše nna le wena ka gore letlhogololo ga se go fitlha mo re leng gona, ga se mengwaga fela ka fitlha mo re gona gobane re ka ba re le ba madimabe. Ya ba ge re fitlhile mo re fitlhileng gona ka bo ikgobakaletša melato e mentšintšintši yeo e leng gore ka tšatši la bofelo e tla diša tulong ye mpe, yeo e leng gore ka tšatši la bofelo e tla diša tulong ye e sa lokago, yeo e leng gore ka tšatši la bofelo e tla diša tulong yeo e leng gore e tla dira gore re lle, e tla dira gore re tshole, e tla dira gore re lle sello sa mmaweng. Mme a ba ile ge re tla ba re hloka wa gore lamolela gobane e tla ba ile bophelo jo re na ile gore a ikgethela bona ge re sa le ka tulong ya ka keng. Bona ngwana ntate bula ditsebe, bona ngwana ntate bula ditsebe, o mmele o nkutlwisise ka re wa letlhogololo ke yo a tsamayago ka tsela ya nnete. Wa letlhogololo ga se yo a phetšego mengwaga e mentši, wa letlhogololo ga se yo a phetšego 100 years, wa letlhogololo ga se yo a phetšego 70 years gobane buka ya rena e re go tloga mola modimo a ilego a bona Adama a dirile sebe ka go ja setlhare sa gare ga šeni, o ile a gafola mengwaga ya bophelo mme a re ge a go gaogetše o tla phela mengwaga ya 70.
ka phela ra mengwaga eo ba go feta moo ga se wena wa lehlogonolo wa lehlogonolo ke ya phela go mengwaga eo a tsamaya ka tsela ya mmannete wa lehlogonolo eo a tsamaya ka tsela ya nnete re a leboga bana ba ntate re a leboga ge le tsamaya le rona tsamaya le rona ka yona tsela ena ke tsela ya mmannete tsena ka gare ga motlhapi ona ke motlhapi wa Enosh Global Holiness Church motlhapo o kgethile go ke modimo ka sebele rena re a swaba ge re bona tse dimpe di direga e fela re a thaba ge go ka ba go direga tšeo e leng gore ka leihlo la nama go di lebeletse ka ba tse dimpe e fela ka leihlo la moya ya ba ile tse di botse pele go ntate wa rona ke hlaloša gore o phela mengwaga e mentši ga se lehlogonolo e fela o phela mengwaga e mentši o tsamaya ka tsela ya mmannete ke lehlogonolo ka hlaloša gore ba lehlogonolo ke bana gobane modimo o ba tšea ba se ba le melato gobane kgoši morena Yesu o boletse ka molomo wa gagwe a re ba lehlogonolo ke bana le sambana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo wa bona le sambana ba tle go nna gobane mmušo wa magodimo wa bona jalo nna le wena re dula re thabile re letša dinaka re bina re re modimo o re gaogetše re phete mengwaga e mentši tšatši le leng gore ka re o re gaogetše gantši a baile ge go se ne kgaogelo ka e le ge re kgobakantšheleditše dibe tše dintši ke a go eletša ngwana ntate ke re wa lehlogonolo ke yowe a tsamago ka tsela ya nnete wa lehlogonolo ke yo a hlomphago tsela ya modimo wa lehlogonolo ke yo a ikokobetšago pele go ntate Ešo wa magodimong wa lehlogonolo ke yowe a phelago mengwaga e mentši mara a tsamaya ka tsela ya modimo e fela go ka phela mengwaga e mentši mara o sa tsamaya ka tsela ya modimo o tsebe gore o ikgobakantšheditše dibe tše dintši tšeo di ka go thibela tsela ya go ya ka letsogong la letona letsogo la ntate Ešo wa magodimong e re ge o sa gaogetšwe ka mengwaga o kgethe tsela ya nnete o seke wa re tlatla ke kgetha ka nako e ke batwa ke robetse mpeteng tšatši le ngwe o ka kgwa ka accident tšatši le ngwe o ka kgwa ka go thuntšhiwa ka sethunya o senke wa balwa ya ba e le ge bo sesiwa e kgethela tsela ya nnete jale dula o itukišitše o seke wa swana le dikgarebe tše hlano tšeo di ile go tša tšwa ka gare ga dikgarebe tše lesome tšeo di bego di emetše monyadi mme tše hlano tša tšona tša dula mabone ya tšona a na le parafene a na le mafura ka gare ga tšoka ka gare ga ona tše hlano tša dula di ntšhitše mahlo di lebeletše di na le tšela tše mo tše hlano ba re ba letšetše ge monyadi ya kitima e tla ba gona ba kitima ga a fitlha ba kitima ba ya go reka parafene go bile jwalo itše ge monyadi ya fitlha dikgoro tša tswalega ba bona ba kitima ba ya go reka parafene ba ge ba boa ba gotša dikgoro di tswaletše ya ba ile ge ba hloka tsela ya go tsena ka gare ga tulo ye monyadi a le ka gare ka ona jalo wena ke ya go eletša ngwana ntate ke re dula o lokile dula o itukišitše o seke wa swana le dikgarebe tše hlano tše di ile go tšare ka nako e monyadi ya fitlha ya ba gona dikitima di ya go reka parafene go ba le dirile ge di boa tša hwetša dikgoro di tswaletše ke re wa lehlogonolo ke yo a tsamayago ka tsela ya nnete wa lehlogonolo ke yowe a tsamayago ka tsela ya modimo mme wa madimabe ke yowe a nago le mengwaga e mentši e fela a sa tsamaye ka tsela ya nnete wa madimabe ke yo a tsamayago ka tsela ya šele mengwaga e mentši ga e bolele ka lehlogonolo go wena mengwaga e mentši e bolela fela ditaba tše pedi e bolela ka madimabe go wena ya buša ya bolela ka lehlogonolo ge ba o tsamaya ka tsela ya nnete
mengwaga e mentši ga e bolela ka lehlogonolo fela go wena e bolela ka ditsela tše dintsi tše pedi e bolela ka madimabe ge ba o tsamaya ka tsela e šele ya bolela ka lehlogonolo ge ba o tsamaya ka tsela ya mannete ke ka fawe nna ke re go wa lehlogonolo ke yo we modimo a mbitšago e sa le ngwana gobane o ba se sebe pele ga modimo ke yo we a tlogo fitlha tulong ya ntate ešo wa magodimong jale nna le wena re šetse gore phete mengwaga ya go fitlha moo re ba madimabe ge ka ba nna goba wena sa tsamaye ka tsela ya nnete go raya gore tla ba re kgobakantšheditše dibe tše dintšintšintši e fela go se go moditše gare le ngwana yena yo we moraeso e lego wa re lesampagana ba tle go nna gobane motho wa magodimo kwa bona e ba a sa bolele ka bana ka moka yola wa gago wa go mo pharametša lebotho leo mo pharametšago go bo mo dutša go loya boloi ke sebe o buela ga se lona fela le go sebe se le noši le botswa ke sebe jale ga gona ngwana yo a ile go a commitha botswa jale ke a go hlalošetša ke re botswa ke sebe le go ka tsena ka gare ga monyako wa kereke le rena wa potlama le rena go šego le mosegare re rapela e fela wa re go tšhiretše ka kwa kgoneng wa re ka gore ga re go bone wa dira boithatelo wa re ka gare ga mašego ka gare ga maswiswi wa dira boithatelo wa tsamaya ka gare ga maswiswi wa itirela boithatelo o tsebe gore o yo mobe o dira taba tše dibe fela o apere letlalo la nku gobane o kotama le rena o rapela le rena gobane o opela le rena ka dinako ka moka gobane o tsena ka gare ga ngwako wa ntate ešo wa magodimo le rona o bina le rena dikopelo ka moka tša ntate ešo wa magodimo e fela o re go tloga mo wa tsena ka tsela ya gago yeo o tlwaetše go yona e leng tsela ya tatlhego ke ya go botša ngwana ntate ke re modimo o keke wa mo utamela ke ya go botša ngwana ntate ke re modimo ga a swane le nna le wena gobane le ka mahlo o keke wa mmona o tla nna o ntse o bona batlotswa ba gagwe ka dinako ka moka o tla nna ntse o bona bakgethwa ba gagwe ka dinako ka moka bao a ba romilego ke lefaseng la kakelo o tla go butša dithuto tša gagwe go tloga mathomone ka enoši o tla go fitlha ga jalo ka nna ga gona motho wa lefase yo a tlile go a bona modimo ka leitlho la gagwe le bomoše le ba kgwetša melaetša ya modimo ka gare ga sepešo ba bone kota ešwa lentšu le tšwe ka gare le ba fe ditaba lentšu la modimo ba bone leru le theoga lentšu le tšwe ka gare le ba fe ditaba ga go nna le ka o tewa batlotswa ba modimo go fitlha ka nna lekgolle yo a file go a bona modimo ka leitlho la gago la nama le nna ge ke be ke tsamaya le modimo go ya ka fase ka molao ka fase ga lefase le mo go lona e ya go nšupetša tulo ya diabolosi le bašabašaba ya gage ga se nke ka mmona ka leitlho le ke tsamaya le lentšu le ge re bua re tla ka mo re tsoga re ya ka legodimong ke ya go bona batho bana ba modimo a mpontšha bona re batho baka ke ba e ba tlankela motho wa ka ga se nke ka mmona ka leitlho la gagwe letšatši lela a phumula leina mola bona a phumula leina la boraro number 1 up to number 3 a senke ka mmona ka leitlho la ka la nama e fela ke bone matsogo a batho ba bararo ao a ba mantšha le buka eo ke a gopola ngwana ntate ke tlhaloša ke re nako ngwe la kane ba le wena before ka gore maina a phomotšego ke a mararo ka na nako ene ke rapela molwetši yo mongwe yo le ena ba re ke a feta ke be ke sa fetša go rapela le mongwe maloganyana a bona le ena ba re ke a feta mme ka madimabe ka lehlogonolo ba phela tulong ye re tswang mo go yona bekeng ye re tswang mo go yona re be re beya morwedi ya ka wa mathomo yo a be go na le 14 years yo o ke dumelang gore o fitlhile
tulong ya ntate shwa magodimo gobane a sanka ka mofuta go parametsa go paramela le botho gobane ke yowe modimo a ile go a re le sambana ba tlo go nna ngwana wa ka yo a tshwentse go bolwetse jwa hydrocephalus bona bolwetse jwa hydrocephalus ke jwela bana ba roge ba belega tlhogo go le kgolo e tletse ka metsi and then o tsamaya le operation tse pedi ya mathomo ya se successful ya bobedi ya ba successful tlhogo ya gagwe a sanka ya bona yo ba sa motsebe ba ka tsebe o rile a tshwara ka hydrocephalus ka gare ga bolwetse jwa hydrocephalus ba tsentšha ntho engwe ba bitša shunt ka gare ga tlhogo gore e pompe metsi ge fitlha mo mpeng ba bula ba connecta shunt ela go tsama pipe ka gare ba e connecta le urinal system ya gagwe gore ge e pompa metsi ela then a tlo tlhakana le ala anwago a kgona go antšha ka ya go tlhapologa bona o feditse mengwaga e lesome a fodile ka gare ga 28 mme gorile ka Sunday ela ya go feta ge go isa go e re Monday a shekela ke a leboga bana ba ntate tsenang le nna ka gare ga thero ena a shekela ka tlhogo go le Monday e fela a kgona go tla sekolong la bobedi a shekela ka tlhogo a pala go tla sekolong ra mo fa di-grandpa ra se mo naganele gore ka ba go tsogile bothata jola jwagwe la 10 years ago jwa hydrocephalus bona ra kotsa mara rapela le ena wa pala la bra ramisha di-doctor di-doctor feser ba mo lebelela ba mo re fitla kwa doctor a thoma a vomita ra ba tlhalosetsa ka history ya bolwetse jwa gagwe ba re no shunt ela ya gago mo e ka ba e na le infection go ba e blockile bona ba mo file dipilisi tša go mo robatša ba mo tlhaba di-injection tše pedi ba mo fa le dipilisi tša go mo robatša gore ka ga ya kgone go khutša ba mo fa tša go thibela go vomita ba mo fa tše dingwe tše ke sa ditse gore ke tša ene ka prescription yeo re tswang go e tšea ka temiseng e fela la bone ra bona go se kaone ra moiša mediclinic ka tsaneng bona ga fitlha kwa ba mo tsentšha ka re ga scanner sa tlhaloša gore shante ya gagwe e blockile bona ba re bukela go di-specialist mo re swane gore re fitlhe gona ka Friday ka 8 o'clock in the morning gore a kgone go ya operationeng gore ba e ba montšhe ba re place shanteng ya ba e le ge modimo a ba e beile letšatši la gago la go tsamaya wa re ge be re beakantšhitse go tsamaya ka 4 o'clock ya masa gore ka 8 o'clock gore be re le polokwane a re šia ka 1 o'clock ya masa e fela nna le motswadi wa gago wa mme re a dumela gore e beile nako ya gagwe ge modimo a be wa e beile gobane ge modimo a be a sa beya lebaka leo re swane wa dile ga kgona go fitlha polokwane ba baakanyakile go bona le ena ba phela le yona re mo rapeletse ga phela le ena for more than 14 years yona kgodi ya thula ye ba tshwara 14 years e ba dira grade 5 jwalo nna le wena go šetse nna le wena ngwana ntate bona nna le wena re a itumiša ka mengwaga e mentšhi e modimo a re file go yona a re ge re itumiša jwalo e be e le ge re tsamaya ka tsela ya mannete a re ge re itumiša jwale e be e le ge e le gore nnete re tshwere tsela ya mannete bona nna ke go boditse ka re modimo o rile ga mpha mmušo ona a nkapeša kobo ena ke tsene ka gare ga yona ya le godimo o rile ga mpha setulo sena sa bogoši a ba ge a ntebalela melato yaka ke rile ge ke na le ena ko thabeng ya Begasport a mpha ditaba a nruta ka bootswa a re ke senge ke rile ge ke na le ena kwa thabeng ya Giyane a mpontšha gore mo ke mo bana ba gago ba tshwanelang gore batho ba fole teng ke be ke apere spiritual jacket se se blue re tsene ka gare ga lešaka la dikota le le agilweng mme re rapela re kotame le phuthego ya ntate Yeshua magodimong e leng yona phuthego ya Enosh Global Holiness Church bona tše tsohle ka moka ga tsona re dira ka taelo ya ntate Yeshua magodimong ke go gopotsa maloba mo ke re go boditse ka re pele ga ge mokgoši wa corona o tswelela ka lefase la ka teng South Africa modimo le mo go nna re tsoga o rapele dithabeng tše pedi dithabeng tša ka tše dikgethwa bona re go gopotse ngwana ntate ke re ga se nna wa mathomo wa go kgethola dithaba tše dikgethwa
e fela nna ke ipitsa le tlhokomelo go bana nna ke kgethetswe tse pedi ge le mošo o kgethetswe ka etee ge le morake se o kgethetswe ka etee ge le yo mongwe motlotša le wena motseba wa kane ba ela kgethola ka etee e fela ge le nna ke kgethetswe tse pedi ke kgethetswe thaba ka thoko ya Pegasport ka kgetholwa thaba ka thoko ya Giyana dithaba tse pedi tseo ke sa di kgethago ka bonna ke di kgethetswe ke ntakeso wa Magodimong jalo ke ka fao re go ra itumela ebile re a thaba ebile re a itebogela ka re go šetse nna le wena mohlomongwe nna le wena taba re itumiša ka mengwaga e modimo a felego yona re re ba letlhogonolo gantši e le ge re le ba babe gobane mengwaga e mentši e go le phete re kgobakantšheditše dibe tše dintšintši tšeo di tlogo re tswalela tsela ya go fitlha go ntateešo wa Magodimong bona e re go goeletše gona ntate ke re badimo ga ba fete modimo e re go goeletše gape gona ntate ke re morakeso ga a fete modimo morakeso ke motlotswa jalo ka nna ke motlotswa jalo ka batlotsa ba ngwadileng gona ba motateešo wa Magodimong bao ka moka ga bona be ba ba rata go tshwana le ka morakeso bona nna fa ke fa ka go tšwetša modimo mošomo wa morakeso pele o e le go mošomo wa modimo ka sebele ke pakilwe ke morena Jesu moya o mokgethwa wa moemedi o dutse mo go nna ga se nna wa mathomo go bile le ba bangwe ka pele gaka bao morena Jesu a ba pakilego a rile go moya o mokgethwa o tlo ba le lena go ya go sa felego mme o dula kae o dula ga moemedi yo a kgethilweng re tla tla ka maina a go fapana re tla tla ka dipopego tša go fapana o swana le bona ba kgethwa ba bangwe ba tlile go ba morena ba motateešo wa Magodimong ba tlile ka maina a go fapana wa mathomo e be le Enoši ba ya bjale ba latelana bo Noa ba bangwe jwalo bo Abrahama bo Isaka bo Jakobo bo Samuele jwalo bo mama jwalo maina a go fapana go tla go fitlha le kgono ka nna fa o seke wa makala gore na wa e nna leina la go se nna morena Jesu maranga nna ka go tsebiša ka leina la ka ke nna Nkosi jwale o nyako le gore na Nkosi gore ke ene ke leina la ka leo la Nkosi leo re go checka ka ga YouTube o lebelele testimony yaka ke tla go botša gore leina la Nkosi ke le kgoditše jwang and then leina la ka la Sekgowa le be le tswa ka moraga Baebeleng le la tlhagela batswadi ba ka e fela ga ke makale ge le ba latlhagetše ba le beletho batho ba bagolo bona nna kgolo ke na 51 years go tshwara 52 years ka October ngwagao ka di-3 tša October ke tla ba ke tshwara 52 years jwale o ka kgona go lemoga gore ka nako e ke belegwa nna be ke na le e be go le nna wa bo 9 ka mogae ka molapeng e be ke le number 9 batswadi ba ka e ba šetse ba e na le bana ba 8 bao e le gore ba sa ba gatleng bona nna ke le nna wa 1968 ene e bile go le nna number 9 ka morago ka go bile le yo mongwe gape wa lesogana wa 1970 e fela gore šile jwalo nna ke le 1968 ke be ke le number 9 ke se first born ba bo re batswadi ba ka ba bagolo jwale le ge ba ile ba le ba lena leo ke ene wa tswa re ba ka ba le makala ke le ngwana ntate ke gore modimo ba file lena le pele ga re go kgomarela popelo ya motswadi wa ka wa sesadi a ke tse gore na ke 2 years before ke ba gona or 1 year before ke ba gona or 6 months before ke ba gona wa re ge ke kgomaretse popelo ya motswadi ya ka a ba falela Sesotho la Nkosi jwale la Sekgowa ba latlhegela ba re ge ke fitlha lefatsheng la ka kene motswadi wa sesadi a botšiša ntate wa ka e le go motswadi wa senna a re na leina lela ba go ka ba re fa lona ke ba re ke mang a kgotsa motswadi wa monna o le lebetse e le go ntate wa ka re no ka re le lebetse a re no mo fa leina la Simone ka re bona le tswa ka ga Baebele ka re leina le le tswa ka ga Baebele ka fiwa leina la Simone fela leina le o e be se leina la le gana bjala ke le tsebe leina la ka le be ke file lona ga ke tsore lona la Enoši le le kgolo thetso go kereke go ba lwana ke tsebe bona re go tlhalosetse leina la Enoši a ka fiwa lona ke robetse ke file lona ke tsogile ka 4 o'clock ya masa ke dutse mo mpotene ke lekeleditše maoto e le ge ke be ke rapediša leina la kereke ka gore be ke bona gore jwale e thomile merero yona e tswelela ka bontši lentswe la ka mo go nna ke lebaleba la re Enoši bona Enoši e bolelang ka ena
ka Seesimane sa reno ba ke Inoshio ke morwa wa Seth yo e go morwa wa Adama wa boraro. Inoshio ke ena motlotlo wa mathomo ba go tlaka lefatshe la ka kelo a romile ke ntate Shwa Magodimo go tla go ruta ka dithuto tsa gago tsa legodimo. Morago gape a bone batho ba latlhegile lefatshe ba latlha ke mang ke diabolose le bararo ba babedi wa Modimo a ba ratileng ka legodimong jwa ka ge ba dira boithatelo. Jwale a re tebogele ngwana ntate ge Modimo a etsere a re tsentsha ka ga Inoshio gobane ke motlhapo o kgethile go kena ka sebele. Le wena ngwana ntate tebogele le go se na rona ka ga motlhapona e tebogele gobane Modimo o re file tsela ya gore kgone go ngwathela se re na go le sona se re se jago gore go ngwathele re se ra ba batho ba tshetla re se ra ba batho ba go timana ro ngwathela le ntse ba nna mose ga ke na mereba go le balla lengwalo le la gape pele ke ya ga la bo number 2 ke nyaka go le balla lengwalo le gore le kgone go lekwa a ke sa tla go le hlaloša le fela o bile ditsebe tša gago lekwe a ke sa tla go le hlaloša ke tlo ke fetša go le bala ka tswa ka tsena ka la number 2 ka tswa ka la number 2 ka tsena ka number 3 ya ba le re tswalela ngwana ntate gotelela o ke tša ditata ngwana ntate ke ya go tsena go lengwalo lela ke ya go le bala lona gore se be ke se hlaloša le kgone gore se tsene ka ga ditsebe tša gago gabotse o kgone go di kwa o bo di kwešiše ke tsena ka gare ga lengwalo la rona ngwana ntate le kry-ega mo Psalm wa pele hlogo ya lengwalo e re lešego la moloki goba lešego la moloki pheletšo ya bakgopo ge re bolela ka moloki re bolela ka moloki ge re bolela ka bakgopo re bolela ka badira dibe yo šego ke monna ewe a sa sepelego a laelwa ke bakgopo. Yo šele ke monna yowe a sa sepelego a laelwa ke bakgopo. A se gate tsela ya badira dibe. A se gate tsela ya badira dibe. Yo šego ke monna yo a sepelago a sa laelwe ke bakgopo. A se gate tsela ya badira dibe. A se dule tulong tša bakweri go ira gore go kwera o yo šile go kwera o yo kgopo go kwerana o yo kgopo go kwerana o yo kgopo go kwerana o yo mobe. A se dule tulong tša bakweri sa gagwe ya ba go thabela molao wa morena. Sa gagwe ya ba go thabela molao wa morena. Ao akanya molao ao akanya mosegare. Molao ao akanya mosegare le bošego. Molao ao akanya mosegare le bošego. A swana le sehlare sešingwanokeng. A swana le sehlare sešingwanokeng ya metsi. Sešingwanokeng ke sešingwanokeng. Segašwanokeng ya metsi. Sešimelanokeng ya metsi. Sa go enywa di enywa lebaka la gona. Sa go enywa la gona. Bona lengwalo le le ngopotša sehlare sa mo go Kutullo 22 yewe e le bontšhago ka sehlare se se tala. Sehlare sewe e leng gore se gaufi le metsi a phadimago. Sona sehlare seo se enyago dikenya tše 12 dikenya tša go fapana ngwaga ka ngwaga. Se enya dikenya tša go fapana ngwaga ka ngwaga. Dikenya tše di nago le bophelo le mahlare ya sona e na le bophelo. Ke ka moo ke re go dihlare tša ka kwa sepetlele ga re di gane ke dihlare tša bophelo. Dihlare tšeo di sa mixiwago wa wanwa se sa mixiwa le madi a motho. Se sa mixiwa le makhura a phokolo a tokološi a enene. Ke sehlare sa Modimo se gašeke Modimo ga sa gaša ke ngaka. O ka nna wa seno ngwana ntate se ya phediša gobane se tswa kae ka gare ga sehlare seo se metšego
ka mogara kutulo 22 ga o se le metsi a phadimago metsi ya crystal water setlhare sewe se nya go dikenya tse le somepedi dikenywa tse di na go le bophelo mme le matlhare a sona a na le bophelo ke ka moe ba re go ke setlhare se se tlo go phela setlhare seo se metšego seo se šimetsweng ga o se le metsi gore se kgone go phela se khotse metsi ka bogauswi a swana le setlhare se se šingwa se šimetsweng nokeng ya metsi sa go enya dikenywa lebaka la gona sa go se pone matlakala ke setlhare seo se le go gausi le metsi setlhare sa go phela setlhare sa go se pone matlakala ke yena yowe a lego wa lešego ke yena yowe e lego yeo šego ke yena wa lehlogonolo o tla ba swala setlhare seo ke mang ke yo a tlo ba le gausi le morena ke mang ke yo a tlo ba ba hlompha morena ke mang ke yo a tlo ba hlankela morena ge o hlankela morena le lapa la gago le tla šogofatšwa go hlankela morena satana ke a le bona go hlankela morena o tla felela bophelo jwa gago le ka matsogong a morena o ke tsene ka matsogong ya satana jwale ke ka moo go thwego setlhare sa teng se tla phela a swana le setlhare se šingwetšeng se šingwetšeng metsing sa go enywa dikenywa lebaka la gona sa go se pone matlakala mme tšohle tše a di dirago di a latlega di ba successful tše di a dirago di a letlega ba kgopo bona ga ba jwalo ba babi bona ga ba bone dilo tša bona di atlega ba madimabe bona ga ba bone dilo tša bona di atlega ba kgopo bona ga ba jwalo ba swana le moko motši wa ke phefo ba swana le moko motši wa ke phefo kore ba jwalo ka lehlakanuka ge ba ya ka mo phefo ge ya ka mo ba ya ka mo moko le ba bona kola ba o feferago ge ba buna mabele ge ba di a lotša ge ba le fefera go tšwa moko matlalo a la the outlayer ya moko matlalo a la khabarago mabele a la moko mabele a lotša oro a bitšwa moko a tšeiwa ke moya bona ge o tseba ditaba tša gago swane ba jwale ka pilara o eme poleke ka etie o seke ba jwale ka lehlakanuka wa ya kamo ba swana le moko motši wa ke ka gona ba kgopo ga ba eme kahlolong ka gona ba kgopo ga ba eme kahlolong go ira gore ba kgopo ba keke ba ema le kgorong ya ntate mme bona e tla ba ile bawe ba kgethetšego tsela ya bona e empe go tsene ka kgorong ya ntate ya kahlolong ke mowe o tlo go tshwarela melato ya gago mme a ba ile ge o amogetšwe ka gare ga matsogo a mantle e fela ge le gore wena o šetše o ikgethetše go ba ye mokgopo o keke ba fiwa le sebaka sa gore o tshwarelwe melato ya gago ke tlhalošitše maloba mo kare go dira sebe o sa se tsebe ga ona molato bona ntate le go ka kota marapela modimo tla go tshwarela gobane ga o tsebe go dira sebe e fela go ka dia sebe o se tseba gore wa se dia e tla go mohlanka wa modimo e tla motlotlo wa modimo o tlo o kotame o ipolele melato ya gago gore mohlanka modimo a kgone go bolela le modimo wa gago a bolele modimo wa gagwe gore o tlo tshwarele dibitšepe o tle kahlolong e tla kahlolong o tlo ipolela melato ya gago gore modimo a kgone go tshwarela ka gobane ba kgopo ga ba eme kahlolong babe ga ba eme kgotleng la baloki babe ga ba eme kgotleng la baloki ba ema lekgotleng la bašhele go ra go dialo ke ka gobane tsela ya baloki e tsebwa ke morena ke ka gobane tsela ya baloki e tsebwa ke morena ke ka fao ke re go nna le wena re ka no ba re le ba bagolo ra re modimo hei o re ratile mang gantši no re tshwere ditsela tše dimpe gantši go ba bagolo ba rena re namile re kgobakantšhetša melato e mentšhi pele ga modimo re namile re tepakela melato e mentšhi ka gore phete mengwaga e mentšhi le melato ya rena ke mentšhi ke ka gobane tsela ya baloki e tsebwa ke morena mme tsela ya ba kgopo
ke ya go loba tsela e ba kgope yona ke ya ke ba feleletša ba tsene ka matsogo a ntate e fela go hlalošeditše ngwana ntate ka re lehu ke la modimo mang kapa mang lefaseng o tlo feta a kgethwa gore o ya ga modimo goba o ya ga na bjalo re ya tsamaya ngwana ntate re ya go tsena go Jobo 23 ka gare ga buka ya rena ya Jobo 23 lo bala temana ya rena re lo bala temana ya rena go tloga mo go verse 12 to 17 bona e re go sa le jwalo ngwana ntate o ntshwarele ke nwe metsi wa ntseba ngwana ntate ke a laela ga ke no emelela ke nwe metsi mme ke tla re ke boya ra tswela pele ka lengwalo la rena re tlo tswela pele ka lengwalo la rena ngwana ntate ke a boa ke a nwa metsi